Acḥal i yuḥwaǧen ayetma, ayetma-tneɣ akka i yellan msakin ttwaɛelqen s ssebba n ukridi. Waqla-ɣ ayetma deg ccher lxayrat, ccher Ceɛban, ccher mubarak, itteddu-yaɣ ccher Ramaḍan, ccher mubarak, d tiwwura n lxir merra, aql-aɣ nettɛic deg tiwwura n lxir. Win i yettḥufun ayetma lxir, wellah ar qwant tewwura-ines. Win i yettḥufun lxir deg lmawasim-agi, qwant tewwura-ines. Wa kum-d-fkeɣ yiwet n tewwurt, bab qaḍa ddayn ayni. Win i yebɣan annu yesɛa ila lxayr deg lweqt-agi, tella tewwurt-ayini. Ruḥ, ruḥ ɣer la supérette, ruḥ ɣer tḥanut, ini-as: "A yemma, ma yella yesɛa yiwen akridi ar ɣur-k." Msaken lɛibad qeṭṭun s ukridi. Qeṭṭun s ukridi. Ini-as: "Melmi yesɛan akridi ar ɣur-k?" Yiwen, sin, tlata, ayen tzemreḍ. Ini-as: "Akridi-nni ɛliya." Kkes-as-ik akridi, xelṣeḍ-t. Yiwen issekraw ixxamen. Issekraw ixxamen. Tɛerfeḍ msaken wayaki d ikerrayen. Tebɣiḍ ad txedmeḍ lxir, ɛla bab n uxxam-nni. Ini-as: "A yemma, atan ccher-agi, wayaki ikerrayen-iyi merra, ɛliya. D ccibedda d ayma i yellan tessekrawt ixxamen. Ma yella ur tettɛiceḍ ara s idrimen-nni n lekra." Tura illa yiwen yesɛa ixxamen issekraw, yettɛic s idrimen-nni n lekra. Ma yella bas bik, ilḥeq-d ccher Remḍan, ikerrayen-nni tebɣiḍ ad snufsen, ini-as: "Atan ccher Remḍan-agi, ur ttxelliṣeḍ ara lekra." Ad isnufes. Wellah, ad isnufes. Iwacu? Azal-nni meskin ad d-yas ad ixelleṣ ccher Remḍan lekra, ad yaf meskin ad t-yaf d ameṣruf deg ccher Remḍan. أسأل الله عز وجل أن يصلح أحوالنا.